Ja me hoiame ikka endiselt silma peal sellel, mis on toimumas Ukrainas. Ja tegelikult saab juba veebruari lõpus aasta, kui pingeline seis Ukraina ja Venema vahel algas. Ja ausalt öeldes olukord ei lähe paremaks, vaid pigem ikka hullemaks. Vähe sellest, tõepoolest olukord pingestub üha, just nimelt seal Donetski kandis, aga no kui suur üllatus see teie jaoks on, et nüüd aasta hiljem, peaaegu aasta hiljem, me räägime ikka täpselt samal teemal ja tegelikult võib öelda, et idarindel muutusteta. Ega ta suur üllatus ei ole, pigem oleks üllatus see, kui see olukord oleks kuidagi moodi ära lahenenud ja nii-öelda püsivalt. Et selles mõttes, kui siin ametlikult sõlmiti vaherahu sügisel, siis ega neid päevi pole palju olnud, kus ei ole ühtegi surmaohvrit olnud. Nii et selles mõttes see vahe rahu on tõepoolest pigem ikkagi paperil eksisteerinud, on olnud keerulisemaid olukordi ja nüüd tundub jälle, et lahingud on ägedamaks muutunud. Õige, peame sellest räägime täpsemalt, aga enne seda vaatame siis üle, mis seal viimastel aegadel just nimelt Ida-Ukrainas juhtunud on. Ukraina olukord on järsult halvenenud. Separatistid on Venemaa vägede abil vallutanud alates Minski kokkulepete sõlmimisest mullu septembris veel 500 ruutkilomeetrit Ukraina territooriumist ja Ukraina president Petro Poroshenko teatas eile maailma majandusfoorumil, et kokku viibib Ukrainas praegu arvatavalt 9000 Vene sõdurit ning kutsus Moskvat üles oma vägesid minema viima. Tänaseks on pea kolmveerand aastat kestnud Donetski lennujaamas aga jõudnud lõpule ning viimased terminali kaitsed on lahkunud. Mõningail andmeil on venelaste rünnakust jäänud varemete alla kümneid hukkunuid. Lisaks mitmetele pealetungidele sai Donetskis täna hommikul mürsu tabamuse trollibuss, milles hukkus 12 inimest ning üks inimene hukkus möödasõitvas autos. Lisaks sai kümneid vigastada. Luganski oblastis rünnati kaht valitsusjõudude kontrollpunkti. Stanitsa kui Luganskajas õhkesid venelased silla üle põhja Donetse jõe ja ägedad lahingud on puhkenud ka Mariupoli piirkonnas, kus Venemaa toetusega separatistide eelüksused peavad Ukraina vägedega lahinguid Paulapol-Sartana piirkonnas. Seega rahu pole loota, sest analüütikute väitel tähendaks Ukrainas taandumine Putinile kaotust. Ja kuidas juhtub see, et tõepoolest miljoni elanikuga linnas, mis Donetsk oli vähemalt vanasti, lastakse trollibussi mürsuga? No, lahingud on seal käinud juba pikemat aega, nii et selles mõttes ei ole ka midagi väga üllatavad. Eks viimastel kuudel on nii-öelda tulnud ka andmeid selle kohta, et Venemaa on saatnud piirkonda järjest enam sõjatehnikat ja ka vabatahtlikke. Need separatistide jõud on tugevamaks muutunud ja samamoodi võib ka seda väita ka Ukraina valitsusvägede sõdurite kohta. Tegelikult missugune elu seal samas Donetskis käib, selles mõttes tõesti, et see linn, ma vaatasin just iljuti pilte Donetskit, mis oli enne neid lahingud tehtud, et siit meil kaugelt vaadates tundub võibolla selline vaene Vene küla, aga see oli täielik korralik suur linn, noh selles mõttes küll sellist stalinistliku arhitektuurid, aga selline korda tehtud ja täiesti tavaline elamiskõlblik linn. Nüüd on see praktiliseks rusudeks lammutatud sõjakäigus. Mis elu tegelikult inimesed seal elavad? Kuidas sellises kohas üldse toime tulla ja palju sinna sellest miljonikust elanikkonnast järel on jäänud? Ei oska öelda, mitu elaniku sinna alles on jäänud, aga ma arvan, et tõenäoliselt suur osa linnast on ikkagi suhteliselt puutumata sellest lahingutegevusest. Linn on suur. Sageli, kui me näeme uudiseid, siis kaamerainimesed keskenduvad kahjustustele nii hoonete suhtes kui ka igasugused trollibussid ja muud. Nii et ma arvan, et mõnevõrra on need kahjustused võibolla üle innatud. Küll aga inimesed üritavad ju loomulikult oma igapäevast elu elada. Kas see on käib igapäevaks? Inimesed lähevad hommikuti seal tööle, saab kauplusse minna midagi ostma. Selline tavapärane elu käib samas sõjategevusega. Eks inimesed peavad ju kõdagi moodi ellu jääma ja kellel veel töökoht on säilinud, kelle ettevõtte veel tegutseb. Seal inimesed on ise ka huvitatud sellest, et nad saavad tööl käia, raha teenida ja oma peret üleval pidada. Selge on ka see, et paljud inimesed on selles piirkonnas üldse lahkunud, aga need, kes alles on, peavad ju kuidagi moodi hinge sees hoidma.
seesama Donetski lennujaam, kus ägedad lahingud käivad ja mis kord on ukrainlaste kord jälle Vene terroristide poole peal, miks see nii oluliseks sihtpunktis on saanud? See mõni aasta tagasi oli selline täiesti tutt uus korralik lennujaam Euroopa meistrivõistluste ajaks jalgpallis, see vist ehitati. Et noh, 5-6 aastat tagasi oli selline täiesti tutt uus korralik lennujaam. Nüüd on seal ainult rusud, seal tegelikult ju mingisugust lennutegevustega sellist asja absoluutselt ei toimu. Miks see nii oluline sihtpunkt on? Algselt oli kindlasti see eesmärk nii-öelda Vene vägedel see lennuväli hõivata ja selleks, et sisse tuua õhuteed kaudu rohkem inimesi ja rohkem varusid. Tänaseks loomulikult suur osa infrastruktuurist on hävinud, samas ei tasu võibolla liigselt keskenduda sellele terminalide ja tax-free poodidele, mis sõjalises mõttes ei oma mitte mingisugust tähtsust. Küll aga on maandumisrada ja nii-öelda elektroonika kõik süsteemid, mis on vajalikud selleks, et lennukid saaksid õhku tõusta ja seal maanduda olulisemad. Nüüd loomulikult, kuna seal on lahingud käinud 30 aastat, siis kindlasti osa sellest tehnikast on ka hävinud, aga no põhimõtteliselt on lennurada ja seda muud tehnikat võimalik taastada, nii et see on oluline. Samas ma arvan jälle ka, et see, et lennuväli füüsiliselt täna ei ole enam Ukraina vägede käes, ei tähenda seda, et vastaspool saab hakata seda taastama ja kasutama. Et nii kaua, kui lennuväli on Ukraina suurtükkiväe laskuulatuses, siis seal tegutseda on väga raske. Samas Vene valitsus ei näita mingisuguse neid taganemise või leebumise värke. Vastupidi, välisminister Sergei Lavrov muutub igapäevaga üha arrogantsemaks ja ülbemaks. Kas mitte täna ei öelnud ta just midagi sellist, et tõestage, et need on meie Vene sõdurid seal sees. Et kui te tõestate, siis me võtame selle omaks, siis ei ole ühtegi mitte Vene sõdurid, kuigi Ukraina pool ja lääneliitlased teatavad, et umbes 10 000 Vene sõdurid seal sõdib. Jah, selles mõttes ei ole ka midagi uut. Venemaa väidab, et seal ei ole nende vägesid kohal. Miks seda siis ei tõestata? Miks keegi ei võta seda nagu otseselt ette ja ei tõesta, et seal on Vene sõdurid? Ma olen enam kui kindel, et Euroopa riikide luureorganid on oma poliitikutele serveerinud seda infot, mis peaks tõestama seda, et Vene väed on seal sees. Venemaa serveerib osadele poliitikutele selle võimaluse valida versiooni, et see ei ole 100%-liselt kindel, et Vene väed sees on ja järelikult ei pea ka ebamugavaid poliitilisi otsuseid langetama osades Euroopa riikides. Nii et siin tuleb nagu seda võtta osana sellisest informatsioonisõjast. Kas Euroopa käitub jätkuvalt sellise mömmina ilma sellise kindla välispoliitilise suunata ja on selline kuidagi nõrke ja peata olekus ja ei tea täpselt, mida teha? Osaliselt on see täiesti õige, et on riik Euroopas, kes ei näe selles, mis Ukrainas ja Venemaal laiemalt toimub olulist probleemi, et nii kaua kui mõni konkreetne Euroopa riik saab ise oma äri ajada Venemaaga, siis keskendutakse nendele probleemide, mis siis selle riigi meelest on olulisemad. Ja ärme unustagem seda, et mida lõunapoole me vaatame Euroopas, siis seda suurem on kindlasti probleem Aafrikas ja Lähis-Idas ja Süürias. Samas sanktsioonid on kehtestatud, nad on jõus, kuigi osaliselt tuleb neid hakata taaskehtestama märtsis ja samamoodi ka suvel. Nüüd see uus pealetung kindlasti ei tee nendel poliitikutel seda asja lihtsamaks, kes tegelikult oleks tahtnud nendest sanktsioonidest loobuda. No sellest me jõuame siis rääkida, kuidas Eesti selles situatsioonis nüüd, ütleme aasta hiljem, tunneb Eesti oma julgeolekust, on siin palju räägitud, kas nüüd on Eesti julgeolek paremas või halvemas seisus kui ütleme Krimmi annekteerimise ajal? Seda on raske hinnata, et ühest küljest võib muidugi väita, et kuna meil on täna kompanii kui USA sõjaväelasi Eestis, samamoodi nagu Lätis, Leedus ja Poolas, kuna meil on Ämaris õhuturbe missioon aktiivne, et siis on meil just kui nagu kindlam olukord kui aasta või poolteist tagasi. Samas, kuna julgeoleku poliitiline keskkond on halvenenud, siis sealt tuleb, mina ütleks, täpselt samasugune negatiivne aspekt peale. Mis võib olla on positiivne Eesti meelest ja meie vaatevinklist on kindlasti see, et Venemaa on end tõestanud kogu maailma ees, et see, mida ta täna Ukrainas teeb, ta oleks võinud hypoteetiliselt kõigepealt võtta ette näiteks Läti või Eesti. Et täna on läänemaailmal aega õppida sellest, mis toimub Ukrainas ja teha ka õigeid järeldusi. Aitäh, Martin Hurt! Aitäh!